Kisianni aamma tassa siusinnerusukkut eqqartukkatsitut ila Tasiilarmiut partiini assigiinngitsuninngaanniit sisamanik sinniisoqarpoq massakkut Inatsisartuni, imaluunniit Inatsisartuujunnaartuni ullumiminngaanniit. Taamaalillutillu partiit ataasiakkaat iluanni qaffasissumik inissittarput, nunaqqatiminnik katersuuffigineqartaramik. Taamaalillutillu amerlasuunik isertitsisarlutik. Taava inuttussuseq eqqarsaatigalugu inuttunerpaajunngikkaluarpoq illoqarfippassuarni allanut naleqqiullugu kisianni. Pikkoriffigivaa taanna. Itilleq aamma takulaartuugutsigu Itillimi kisitsisit aamma naammassereersimagamikkit. Takusinnaasatsitut Partii Naleraq taagorneqarnerpaavoq tassa 28-nik taaneqarluni, Siumut tulliuvoq qulingiluanik taaneqarsimalluni, Inuit Ataqatigiit arfinilinnik qinerneqarsimapput, kiisalu Demokraatit marlunnik qinerneqartut partiit sinneri taagorneqarsimanngillat. Uku kisitsisit qanoq oqaluttuarpat? Tassa. Hans Enoksen tassa Itillermiugami, Itillermiut taagorluarsimavaat. Taanna malunnarnerpaajuvoq. Tupaallaatissaanngilaq. Ja. Ja, ja. Tassami takuneqarsinnaavoq taasinerit Siumuminngaanniit nusussimagai. Tassa Hansi qinerneqarnerpaavoq Itillimi. Erik Jensen aamma aana Siumuminngaanneersoq. Tulliulluni inissisimavoq tallimanik qinerneqarluni. Erik aamma Sisimiuninngaanneerpoq. Taanna peqqutaaqataasimassaaq. Tassami nutaajukanneраluarpoq ila Naalakkersuisut nikisinneqarneranni naalakkersuisunngortitaavoq. Kisianni tassa maluginiarneqarluarsimasoq takuneqarsinnaavoq. Maanna suleqaterput Partii Naleqqakkunniittoq Malu Pedersen attaveqarfigeriarutsigu. Malu, Partii Naleqqakkut qanoq ippat? Tassa Partii Naleqqakkut iseratta suli siulittaasuat takkussimanngitsoq. Kisianni tassa takkuteqqammat nuannannersuaqarpoq. Aamma Hans Enoksenip tassa qitillutik nuannapput. Massakkullu Partii Naleqqami siulittaasoq Hans Enoksen ANI-korfaqatigaara. Hansi, qanoq misigisimavit? Tassa nuannaarpugut assut takusinnaallugu aamma tapersersortigut qanoq nuannaartigisut, isumalluartigisut. Tassa malunnarpoq assut Aap, tassa quleqqusaarnermut qimaqatigiinnaavippugut uagutsinnut upperaluta. Aatsaat nassersuussinnaanerput takutinniartuarparput, massakkut takuarput aamma qiimasorujussuarnik avatangiiseqarluta, tassa isumalluarpugut soorunami taama qiimatigisuni ilaqaratta. Tassa aatsaannguaq maanga iseqqammerputit aamma iseravit takuagut inuit assut nuannattut. Unnuk qanoq atussamaarpisiuk? Tassa soorunami nuannaarnerput ingerlatissavarput aammalu avatangiisitsinni tusartakkagut ajunngivissumik ingerlasut taakku assorujussuaq aamma qiimassaatigaavut. Tassa aatsaannguaq aamma takuarput Itillerminngaanniit qinerneqarnerpaasimasutit. Qanoq illit isumaqarpit? Tassa nunaqqatinnguakka qutsavigerusuppakka, ullut tamaasa ajunngilakka, kisianni uummataat ilisimavakka, tusarnaartarpakka, taamaammat qularissanngilaat nunaqarfimmiut sumiittulluunniit aamma uanninngaanniit illersorneqarnissartik. Hans Enoksen, qujanarujussuaq. Ilissilu. Soorunami nuannattunnguaqarpoq Partii Naleqqakkunni. Tassami mikinerit takusinnaavagut naleralerisorujussuusut. Massakkut pulaartoqarpugut, haluukkut, Bent Sørensen siunnersorti Sulisitsisuni aammalu Berti Therkelsen Imakkimi, tassa ilinniartitsisut kattuffianni siulittaasoq. Haluukkut. Haluu. Qineqqusaarnerup ingerlaannaq qanoq nalilersinnaavisiuk, siullermik Bente, naalakkersuinik inissisimaneq kattuffinnut qanorpiaq pingaaruteqartigaa? Suu, tassa maluginiarnerpaavarput tassa soorunami aamma taakku paasissutiginiartakkat qanoq eqqartorneqarnersut, tassalu uani aamma aalisarnermut inatsit aamma taanna maluginiarparput. Kisiannilu aamma nuannaarutigisinnaarput aamma qineqqusaartut Tamarmik oqariartuutigimmassuk kattuffinnik suleqateqarniarneq ingerlariaqqinnissamik taakkartorneqartoq. Tassami taanna pingaaruteqartorujussuuvoq isingaarput peqataatitsineq, ilumoortumik peqataatitsineq, inuussutissarsiutinik suliaqartunik piviusunngortinneqarnissaa. Tassa Sulisitsisut saqqummisorujussuupput inuiaqatigiinni oqallinnermi. Aamma qanoq oqassuugut, sunniiniartunut soorunami ilaapput. Misigisimasarpisi ilissi isummasi aamma malinneqartut? Tassa assigiinngittarpoq kisianni imaat soorunalimi imaat ulluinnarni sulinitsinnut taanna aamma atorluarniartarparput. Tassa ilaasortarpassuaqarpugut sinerissatsinninngaanniit aamma taakku sinnerlugit uagut oqariartuuteqartarpugut inuussutissarsiornermi ingerlataqarnermi sinaakkutaasut pitsaasut pilersinneqarnissaat kissaatigalugu. Ilaatigullu aamma allanik suleqatissarsiortarpugut, tassa isumaqateqaraangatta taakku suleqatigiilluta aamma oqariartuuteqartarpugut, soorlu aamma uani qineqqusaarnermi imakki suleqatigalugu meeqqat atuarfiat annertunerusumik sammineqarnissaa pillugu aamma oqariartuuteqarpugut. Tassa Sulisitsinut aamma taanna pingaaruteqartorujuummat, tassa meeqqat atuarfianinngaanniit aamma pilersorneqaratta siunissami sulisuusussanik ilinniartussanillu. Aa, Pertsi, qanoq issimava, suleqatigiinnersi tusaqqaarlugu tupaallannalaarpoq. Kisianni ingerlalluarpaluppusi. Qanoq issimava Sulisitsisuni suleqateqarneq? Takornartaanngilaq Sulisitsisut suleqatigineri tassami soorlu. Assigiinngitsutigut suleqatigiiffeqartarpugut. Meeqqat atuarfiannut tunngatillugu. Aamma tupaallaatigineqarsinnaagalaarpoq kisianni suleqatigiittareerpugut. Naalakkersuinikkut nunatta aqunneqarnera kattuffiulluni sumiittariaqarsoraajuk, suna pitsaanerusussaassagaluarpa? Tassa pingaartorujussuuvoq tassami immitsinnut tusarnaaqatigiittarnissi, kattuffiit tusarniarneqartarnissaat, qanoq kattuffiit isumaqarpat inuiaqatigiit inissisimaneranut soorlu meeqqat atuarfiannut tunngatillugu, ilinniartitsisut atugaannut tunngatillugu. Taamaammat pingaartorujussuuvoq attaveqaqatigiilluarnissaq. Aamma kattuffiit iluminni. Meeqqat atuarfiat pillugu qineqqusaarnermi neriorsuutit imaluunniit saqqummiunneqartut qanoq misigisimaffigaagit? Nuannertorujussuuvoq meeqqat atuarfiat ilinniartitsisullu atugaat isiginiarneqartorujussuummata imatut paasinarluni soorlu ilinniartitsisut ikorfartorneqarusupput, sullinneqarusupput. Taannartaa nuannertorujussuuvoq isiginiarneqarmat, taavalu tusaaniarneqarsimallutik GI-lu suleqatigiinnitsinni. Ukiuni tullerni atuarfik uparuartorneqartaqisoq pitsaanerusumik atugaqalernissarsi ilimagaajuk? Tassa nalinginnaavoq tassa ilimagisaqarnissaq ila tusaaneqarnissaq suleqatigiinnissaq. Aamma meeqqat atuarfianni ilinniartitsisuunnaannginnama aamma angajoqqaaqarput Sulisitsisut. Ila assigiinngitsut amerlasoorujussuupput soorlu uani taaneqareerpoq GI-lu. Aamma perorsaasut aamma suleqatigilluartarpagut. Bente, uani qineqqusaarnermi tassa imakki saqqummeqatigaarsi. Kisianni inuussutissarsiorneq ataatsimut isigalugu tamassuma eqqartorneqarnera ilissi qanoq nalilerpisiuk qineqqusaarnermi uani? Tassa uani Sulisitsisuninngaanniit pingaartutut isigisimavarput tassa aningaasarsiornikkut siuariartorneq suli iluamik ikorfartorneqassappat taava meeqqat atuarfiat pitsaanerusariaqartoq. Tassa angusassat tassani pitsaanerusariaqarput. Tassa piumasaqaatit inuussutissarsiornermi ilinniartitaanermi qaffakkiartorput. Tassa ilinniarsimasut amerlanerpaat nunatsinni namminneq pilersissinnaasagut taakku pilersittariaqaratsigit. Taanna aningaasarsiornerup iluamik pitsaanerusumik ingerlanissaanut taanna tunngaviusutut isigigatsigu taamaattumik aamma meeqqat atuarfiat qiviarsimavarput. Tassani aamma assigiinngitsunik misissuisarnerni aamma tikkuussereermata, taavalu aamma kisitsisit tikkuussereermata, tassaniittoq aaqqiinissaq inissisimasoq. Taannalu aaqqippat sinneranut tunillaattussaagami. Aa, qanormi massakkut isikkoqarpa ukiut tulliit naggataani uani? Tassa neriuppugut imaat susassaqartut peqatigalugit aamma aaqqiissutissanik ujartuisoqartassasoq. Tassa avaqqunneqarsinnaanngillat ulluinnarni imaat soorlu meeqqat ilinnialerneranut, inuusuttuaqqallu ilinnialerneranut taakkununnga tigusisartut, taavalu suliaqartut aamma taakkua qanimut suleqatigineqarnissaat, siunissami ilusilersuinermi atuarfiup qanoq pitsaanerulernissaanut ilusilersuinermi. Aap, Bent Sørensen, Sulisitsisut, aamma Berti Therkelsen IMAK-iminngaanniit. Qujan takkukkassi. Qujanarlu. Tassa maanna kisitsisinik takusaqaqqilaassavagut tamatumuuna Kangerlussuarminngaanniit. Nuiliivipput Kangerlussuarmi kisitsisit taakkua tigusagut. Takusinnaavarput Partii Naleraq taagorneqarnerpaajusoq 72-inik qinerneqarluni. Siumut 51-inik qinerneqarsimasoq, Inuit Ataqatigiit 46-oraarsimasut, Demokraatit 44, suleqatigiissitsisut 22, Atassut 14, kiisalu Nunatta Qitornai arfineq-pingasunik qinerneqarsimasut. Kangerlussuarmi ukua kisitsisit takusinnaasagut qanoq oqaluttuarpat? Stine. Immaqa tassa oqaatigineqarsinnaavoq una Partii Naleraq Hans Enoksen Sisimiorminngaanneersuuvoq aammalu amerlasuut Partii Naleraq, qanoq, Kangerlussuarmiittut Sisimiuni Maniitsuminngaanneersuullutik. Aamma Siumut tassani immaqa taagulluarneqarsimavoq una pissutigalugu Sisimiuninngaanniit pingaartumik eqqartorneqarmat mittarfiup piutiinnarneqarnissaa, taannalu aamma pinngitsoornani arlaatigut sunniuteqarsimassaaq. Tassa mittarfissualiortoqarnissamut tunngatillugu, Sisimiormiut ilaasa taanna allannguuteqannginnissaa, Kangerlussuup piujuarnissaa pingaartinneqarluni sassartaarutigineqarpoq. Taamaattumillu taanna aallaavigalugu aamma qinersineq qularnanngitsumik inerneqarsimassaaq taamani. Takusinnaavarput Hans Enoksen taagorneqarnerpaasoq 59-inik qinerneqarluni. Tullinnguulluni Sara Olsvig 22-nik qinerneqarsimavoq. Hermann Berthelsen 19-it, taavalu Niels Thomsen Demokraatinit 15-inik qinerneqarsimasoq. Uani Sisimiuni ukiorpassuarni borgmesteriusimasoq Hermann taagorneqarluarsimavoq aamma. Taanna maluginiagassaagunarpoq. Tassa Hermann sassaamili taanna Kangerlussuup piujuartinneqarnissaa aammalu Sisimiuni Kangerlussuarmut aqqusinniortoqarnissaa taanna eqqartorpaa aammalu Hans Enoksenip nunaqarfiit suli annerusumik ullumerniit pingaartinneqarnerunissaat piujuartinneqarnissaa taanna uteqattaarlugu. Aammalu uani tupinnanngilaq Sara Olsvig tassani partiit siulittaasuattut aamma taaguneqarluarsimanera. Niels Thomsen aamma uani takuarput taagorneqarluarsimasoq Kangerlussuarmi. Taanna qanoq oqaasertalersinnaavisiuk? Ima mittarfinnut tunngatillugu Demokraatikkut oqarput, nammineq politikkikkut aalajangernaviarnagu Kangerlussuarmi tussanersoq, kisianni ineriartorfissaqarpat soorunami tapersersussallugu. Taanna immaqa oqanngimmata matussasoq mittarfik, tassunga aamma Niels Thomsen ineriartortitsinermut tunngasunut qineqqusaaruteqarmat immaqa taanna peqqutaasinnaassaaq. Unnummut kisitsisit takullattaakkagut atillu aqqinuisartut assut angutit atii takussaapput. Arnat uku sumiittut, Martha? Sara atia takusarparput. Aap. Kisianni aamma qineqqusaartut arnat ikikkamik. Aammalu taanna isumaqarpunga immikkut eqqaamaneqartariaqartut inuiaqatigiinni. Kaammattuutigisariaqarlunilu aamma arnat amerlanerusut saqqummertarnissaat. Pingaaruteqarmat politikkikkut nalilersuisarnermi aamma assigiinngissuseq tunngavigalugu aamma nalilersuisarnerat pingaaruteqartarnerat. Taamaattumik aamma neriussaagut qineqqusaarnissamut tullermi Inatsisartuni arnat amerlanerusut saqqummerumaartut. Aap, tassa uani illit aamma oqaatigaavit Sara arnani takussaanersaagunarpoq. Maanna Inuit Ataqatigiit katersuuffiannut attaveqarpugut, suleqaterput Ane Maria Inuit Ataqatigiinniippoq. Ane Maria, susoqarpa? Aap. Ane Maria, tassa massakkut Inuit Ataqatigiinnut attaveqarfigaarput. Ane Maria, Inuit Ataqatigiit katersuuffianni susoqarpa? Aap, takusinnaasatsitut inuit isaasorujussuanngoqqapput. Unnuup ingerlanerani Inussivik innukkaluttuinnarlunilu inuit qiimmakkaluttuinnarput. Taava aamma pikkunakkaarmersuakkut kisitsisit malinnaavigerujoorpagut. Taassuma saniatigut Malia aliikkusersuisuuvoq tamaani qiimaqaluni. Appisimaarneranilu malunnarpoq inuit avalallattaarlutik qiimmakkiartuaartut. Taavalu partiip nuimasortaa iserput Aqqaluaq B. Egede massakkut maani nikorfaqatigaara. Aqqaluaq, qineqqusaarneq tamaat isigalugu partiini allani isornartorsiorneqartaraluarlusi. Illit qanoq inernilerusuppiuk? Tassa isumaqarpunga oqaloqatigiinneq aammalu naalakkersuinikkut siunissami qanoq ingerlariaqqittoqarnissaanik oqalliseqataalluarsimasugut aammalu inuiaqatigiit ataatsimoornerulluta ingerlanissatsinnut aqqutissannut taanik aamma siunnersuuteqarluarsimalluta. Taamaammat unnuup qinersinerup inernera isumaqarpunga isumalluarluta aammalu neriuuteqarluta ingerlassagipput unnuk manna. Taava unnuup sinnera tamaani malinnaarujoortussaavugut. Suna pissanganarnerpaava? Tassa qinersineq tamatigut pissanganartarpoq aammalu partiitut ataasiakkaatut assigiinngisitaarnerput qanoq inuiaqatigiinni nalilerneqarnera pissanganartuaannarpoq. Inuit Ataqatigiinni maaniippugut neriunnermik, qiimanermik aammalu qinersisartut taasinermikkut inernerisaat una qanoq issagaluarpalluunniit ataqqillugu tigisassarput aammalu qanoq suleriaqqinnissatsinnut tikkuussisussaq qilanaarluta utaqqissavarput. Una qineqqusaarneq sapaatip akunneri arfinillit kingulliit qiviassagaanni sukataarluarsimavusi massakkullu kisitsisit takutippaat siumut siuttuugallartoq. Tamannami taava illit qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa isumaqarpunga qinersinerup inernerani saqqummiineq nutaavoq suli. Taamaammat tassani isumaqarpunga eqqoriaruminaappoq suli. Taavalu aamma partiit qanoq inissinnerat assigiinngisitaarnerallu apeqqutaatippallaarnagu Inuit Ataqatigiinni naalakkersuinikkut neqeroorutigut apuussimavarput. Taannalu isumaqarpunga utaqqimaalaassagipput. Aamma Inuit Ataqatigiinni suli neriuuteqaqaagut aamma isumalluarpugut. Aqqaluaq B. Egede, qujanaq. Tusaasinnaassatsitut nipilersortut nipitoorujussuupput, unnuullu sinnera taamatut qiimasumik ingerlasoqassagunarpoq. Aallakaatitsivugut uteqqippugut. Ja, qujariarta Ane Mariamut. Qallunaatuulaassaagut. Vi har en gæst her i studiet, og det er, hvad er det, man normalt siger? Vi går ind i vores egen verden, eller sådan noget der, ikke? Det er Ask Rostrup fra Danmarks Radios nyhedsafdeling, og du er vært på TV-avisen, og du laver Langt fra Borgen for eksempel, og vi har lige set din udsendelse her for et par dage siden. Det var meget interessant. Okay. Ask, hvorfor er der den her store interesse? Vi føler heroppe, at der er en rigtig stor interesse fra danske medier. Altså tidligere er det mest DR, der har vist noget interesse for visse valg heroppe. Men her, der føler vi, at I massivt er til stede, og TV2 også. Hvad skyldes det, tror du? Ja, uden at jeg nu skal forsvare TV2, så har TV2 altså også været til stede ved de tidligere valg, som jeg har været til i hvert fald. Jamen altså, jeg synes egentlig, det er meget naturligt, at når der er valg i en del af rigsfællesskabet, så skal vi selvfølgelig interessere os for det, fordi valg er vigtige. Valg er en strømpil for befolkningers adfærd og tænkning af demokratiet, som det ser ud lige nu. Så jeg synes, at det er fuldstændig naturligt, at vi er til stede, også at vi er ganske omfattende til stede. Måske også, måske lidt også af et udslag, måske lidt af dårlig samvittighed over, at vi ikke er her mere. Så når der er et valg, så kommer vi mange, og vi laver mange historier, og føler ligesom, vi skal fortælle rigtig meget om Grønland, fordi vi måske ikke kommer her tit nok, synes jeg i hvert fald personligt selv. Nu snakker jeg ikke på vegne af DR. Det kan være, at mine chefer synes, vi kommer rigeligt. Jeg synes ikke, vi kommer tit nok. Hvad finder du ud af? Hvordan researcher du, inden du tager herop så? Jamen, jeg læser rigtig mange Sermitsiaq og AG'er og KNR hjemmesider og forsøger at få talt med en masse mennesker. Altså, man kan jo nogenlunde regne ud, hvornår det trækker op til valg. Det kunne man så ikke i 14 nødvendigvis, men det kunne man jo i 13, og det kunne man den her gang, så man begynder at følge med omkring fiskerireformer og forfatningskommissioner, koalitionsændringer og så videre. Så begynder man jo at sådan for alvor følge rigtig, rigtig med igen, sådan så man er nogenlunde rustet til, når landsstyreformanden trykker på valgknappen. Nu har der været stærke røster fremme om løsrivelse fra Danmark heroppe. Og det føles som, at jo højere man råber løsrivelse, det større bliver interessen fra Danmark. Er det rigtigt? Ja, det tror jeg bestemt, der er. Og det synes jeg sådan set ikke er så underligt. Altså, der er jo mange ting i grønlandsk politik, som ikke nødvendigvis har en født interesse blandt danske seere. Altså for eksempel fordelingen af fiskekvoter. Der skal man ligesom lave den helt store fortælling om Grønlands fiskeri, for at danskere overhovedet forstår, hvad det er for en problematik, der er omkring grønlandske fiskekvoter, som er et af de helt store temaer heroppe. Mens noget, der handler om løsrivelse fra rigsfællesskabet, det er jo afgørende vigtigt for rigtig mange danskere, om ikke for alle danskere. Og der er jo rigtig mange danskere, der har et forhold til Grønland. Der er rigtig mange blodrelationer mellem Grønland og Danmark. Så når der bliver sagt selvstændighed, der bliver dannet nye partier med en ganske offensiv og utålmodig selvstændighedsdagsorden, så begynder vi selvfølgelig at interessere os. Og det er jo ikke kun os som medier eller os som befolkning, det er jo mildest talt også regeringen og statsadministrationen, som nok skæver lidt nervøst til, hvordan det går Naleraq og, hvad hedder det nu? Nunatta Qitornai. Ja, ja, ja. Sådan cirka. Ja, jo, ja, ja. Men når I så I tager snakken hjemme på DR om, at I tager herop, hvad snakker I egentlig om? Hvad er det, I vil have hjem? Hvad er det, I vil vise de danske lyttere og seere? Vi vil rigtig gerne prøve at tegne et afbalanceret billede, ikke? Fordi, og jeg synes, det er svært. Altså, jeg synes faktisk, det er svært for mig. Altså, nu er jeg jo et kendt ansigt i Nuuk, så jeg bliver passet op af rigtig mange mennesker, som har en mening om det, vi laver heroppe. Så er det de forkerte mennesker, vi har med, eller det er de forkerte historier, eller hvorfor går vi ikke hårdere til Kim, eller hårdere til Sara, eller hvad ved jeg? Der er alt muligt. Så det handler i virkeligheden om for os at tegne et balanceret billede. Man kan jo sagtens, når man rykker ud og dækker valg i andre lande, så er man jo meget ofte fokuseret på problemerne og udfordringerne. Hvad er det, den nye regering, i det her tilfælde det nye Inatsisartut, skal håndtere i de kommende 4 år? Og der har vi tænkt, jamen, vi kan ikke bare tage op og lave et billede af Grønland som en dyster udsigt for alting. Der er masser af fantastiske historier i Grønland. Der er masser af, altså, langt de fleste grønlændere lever et helt almindeligt liv. De står op om morgenen, går på arbejde, så går de hjem og ser de fjernsyn og spiser Matadormix eller småkage, eller hvad ved jeg. Altså, det som i de fleste andre lande. Og det skal vi også have med i vores udsendelse. Men vi skal også lave historier om et uddannelsessystem, som har det svært, for nu at sige det mildt, om massive sociale problemer. Det skal vi også runde. Vi skal ligesom forsøge at komme så godt rundt om Grønland lige nu, fordi det er jo i virkeligheden det, et valg handler om. Det er befolkningen i Grønland, der tager stilling til Grønland lige nu, og hvilke folk er det, man vil sætte i spidsen for at forbedre det eller lave det om. Ja, og nu, du siger de massive sociale problemer og sådan noget, og rigtig mange er flyttet ned til Danmark heroppe fra. Kunne man måske have forestillet sig, at danskerne ville sige, nej, nu må det snart være nok. Altså, I har en flygtningedebat i forvejen, ikke? Men alligevel siger over 50% i en meningsmåling, er det hos jer? Ja. Over 50%, at de godt vil blive ved med at have de her relationer, Grønland inden for rigsfællesskabet. Hvad tror du, det skyldes? Jamen, jeg tror sådan set ikke, der er nogen, der betragter grønlændere som udlændinge, eller som sådan som et problem. Altså, det er noget, der bare er. Ligesom danskere i Grønland i et vist omfang er noget, der er, fordi sådan har det været igennem nogle hundrede år efterhånden. Så det er jo ikke den diskussion, der er. Det er til gengæld en diskussion, der er i Grønland, har jeg bemærket, ikke? Der er jo et meget stort fokus på at bremse fraflytningen, fordi der er jo nogen, der har lavet nogle rimelig dystre prognoser på befolkningsudviklingen. Grønlands Statistik forudser en meget jævn befolkningsudvikling, men med en ændret demografi, med stadig flere ældre, stadig færre unge til at forsørge de ældre. Så der er jo i hvert fald nogle udfordringer i Grønland med ligesom at få dæmmet op og for fraflytningen, altså at når de unge har været ude for at tage en uddannelse i Danmark, typisk, at de så rent faktisk kommer tilbage igen. Og jo, kan man sige, uden sammenligning i øvrigt, men det ligner jo lidt den udkantsdiskussion, vi har i Danmark, den må forekomme fuldstændig latterlig i Grønland, fordi her kan man da i mildest talt tale om udkant, ikke? Men at der har man jo også problemerne med de små byer ude langs den jyske vestkyst, ned i Sønderjylland, Vestsjælland, hvor de unge rejser til storbyerne for at tage en uddannelse, de finder sig en kæreste, de finder sig et job, og de vender aldrig tilbage, og så dør landsbyerne ud. Og det er jo lidt det samme fænomen, der i virkeligheden gør sig gældende for Grønland, eller man risikerer kan komme til at gøre sig gældende på Grønland. Ask Rostrup, har du forestillinger om, hvad du vil fortælle dine seere i morgen? Ja, jeg har i hvert fald en klar forestilling om, at jeg har tænkt mig at videreformidle, hvad resultatet er blevet. Og så synes jeg, det er dødhamrende svært, fordi man kan jo lave koalitioner på alle mulige måder heroppe, fordi det her rød-blå palette, vi arbejder med i dansk politik, den er altså bare anderledes her. Der har man mere sådan en, hvad skal man sige, en centrum-periferi-diskussion, altså store gamle partier og så nogle nye partier. Så, og man kan sige, Kielsen, han har ligesom stort set sammen været i koalition med alle partier på bare 3,5 år. Så, og jeg ved, jeg får spørgsmålet, hvem går i regering sammen, og der er bare ikke andet at sige, ja, det ved jeg simpelthen ikke, og det må vi jo se. Men altså, der er jo nogle ting, vi vil være meget opmærksomme på, jo ikke mindst Naleraq og Nunatta Qitornai. Altså, fordi det er ligesom de to, der har forfulgt den her meget utålmodige selvstændighedsdagsorden, fordi det vil man være optaget i Danmark. Vi vil være optaget af, er det så Sara eller Kim, der bliver størst, og hvem får serveretten til at danne en koalition først? Så der er selvfølgelig nogle ting, men jeg ved, jeg vil blive bedt om at spå om noget, jeg simpelthen ikke aner noget om. Så der tror jeg bare, jeg vil tone rent flag og sige, det ved jeg ikke. Ask Rostrup, tak fordi du ville komme her. Det var en ære. Ja, vi glæder os til at se, hvad du får ud af det. Tak. Aap, tassa silarsuatsinniiginnassaagut. Unnuk manna qinersinerup unnuaani kikkut inatsisartunngorumaarnersut ilaatigut takunissaannut qilanaarpugut. Kisianni tungaanut qineqqusaarnerit arlallit ingerlanikuupput, uagullu aamma Avannaani qineqqusaartitsinikuuvugut. Tassanngaanniit ilanngutassiamik takusaqalaassaagut. 5, 4, 3, 2, 1. Kælling kører, kælling kører. Stand by. Kommer 10 sekunder. Ikumatiinnarpara. 3, 1, takanna. Qinersinissatsinnut sapaatip-akunneri pingasunngorput. Soorunami aallaqqaammut taamatut inuit 14, de der politikere 14, saavaniilluni misigisallaavoq, kisianni aamma sungiussassaaq. Saluummi illimmi, qanoq ippa Sisimiuni ataatsimiititseqqammerlusi, tassa ataatsimiititsinerit pingajussaat naammasseqqammerlusi, qanoq ippa? Nuannaaqaanga, oqiliallaqqaqaanga aamma qineqqusaartitsineq ingerlalluarami. Taavalu maani inersuarmi isersimasut. Aatsaat immaqa taama nipitutigisut ila qineqqusaartitsinitsinni naammattooratsigit. Imaluunniit najoratsigit. Immaqa taamatut ataatsimiititsisuni TV-kkut isiginnaarluni suna tamarmi ajornanngitsuararsuartut isikkoqartarpoq. Kisianni unammillernarnerpaaq sunaava taamatut aqutseqataalluni? Immaqa tassa piffissap ingerlanera taavalu aamma apeqquteqarniartut, apeqqutissaannik pingaarnersiuineq, taakkuunerupput immaqa. Taamatut aqutsissagaanni suna eqqumaffigineqarnerpaasariaqarpa? Tassa soorunami aallaqqaammut partiit tamarmik akinissaat. Kiisalu aamma minutsit aallaaviusut taakku eqqarsaatigineqartariaqarput. Ersarissumillu partiit akisarnissaat. Tassami allamut sangugaangata unitsinneqartarmata. Brianni, massakkut sulerivit? Kaapilinik igimoortiterivugut. Taamatut aallakaatitsinermi, qinersisartuni ataatsimiititsinermi, aallakaatitsinermi atortussarpassuit suliarisarpassuit. Qanoq sivisutigisarpa aaqqinniarneri? Ulloq siulleq unamminarpoq atortut ikkussuunniarneri qanoq sivisutigisumik qanoq ikkussuunniarneri nalugatsigit. Taava ulloq siulleq, ulloq iluitsupajaaq atorparput ikkussuilluta. Taava aappassaaneernitsinni sivikitsuararsuuvoq, ulloq affaannaa atorparput. Suna suliassat annerpaartarisarpaat ilissi teknikkikkut suliaqartunut? Nipi. Nipi annertunerpaajugunarpoq tassuunakkut. Mikrofonerparpassuit ammasuugamik. Taava uagullu nammineerluta aqullugu imaattoq, inersuarmi nipi Taavalu nutserisut. Siuliani suna taava allaanerussutigiva angalaqataasarnikuuvutit? Naluara immaqa ikinnerunerput allaanerussutigivaa taanna. Unami soorlu massakkut Sisimiuni naammassivugut. Qanoq sivisutigisumik makku atortorpassuit poortussuusi? Akunneq ataaseq. Tassa imaappoq iliorarneraninngaanniit poortorneri sivikinnerarsuupput. Kimmi, tassa illit uani qineqqusaartitsisoqarneraanni ataqatigiissaarisuuvutit. Suna unammillernarnerpaava illit suliarisanni maannakkut? 553 kilo inuit qulit. Taavalu aamma ataqatigiissinniarnissaa ila aqqutissaq, sila, piffissaq, iluatsinnissaa, sinaakkutit, suleqatigiit qasuersimanissaat qulakkajorineqataassallunga. Taavalu aamma iluatsinnissarput. Tassa uagut suliassaraara mikisuaqqat allanaasaarpassuit ataqatigiississallugit taavalu aamma suleqatigiit iluatsissinnaanissaannut sinaakkutissat qulakkiissallugit. Inuppassuupput, sooruna inuppassuit taamatut suleqataanissaat pisariaqarpa? Uani angalaarnitsinni soorlu fjernsynimi takusinnaavara ila tusagassiortoqarpoq. Kisianni aamma tusagassiortup tunuani aqutsisoqartariaqarpoq. Tusagassiuinermi immikkut sammisalik. Assiliivinnik aqutsisoq. Imaattoq. Assilissap katiternerani nipimik aqutsisoq. Taavalu aamma ataqatigiissaarisoq aamma arlaannik susoqassappat qulikkerineqataasoq. Taamaakkaluartorlu aamma sapinngisannguarput atorlugu suleqatiginiarsarivagut ornitatsinni iluatsissinnaasagut soorlu assiliisoqarpugut Aasianniit, Ilulissani Aasiannilu, maani Sisimiuni Sisimiuninngaanniit. Nutserisut marluk aamma angalaqatigivagut, ataaseq angalaqatigivarput, Nuumminngaanniit ilagalugu, taava Ilulissani nutserisoq ataaseq atorlugu Aasianni, tamaanaartormi Sisimiuni aamma. Taamaammat ataqatigiissaagassat amerlapput. 42. Nissitaalussuatsinni. Avannaani qineqqusaartuni, qineqqusaartitsinitsinninngaanniit ilanngutassiami takusaqareeratta maanna partiit katersuuffiinut ingerlaqqissaagut. Tassa suleqaterput Nuunu attaveqarfigaarput, KNR-imiippoq maani. Ulapputtorsuit immaqa ilagivai. Nuunu, kikkut ulappuppat? Aap, tassa oqaatigigaluarpat partiit akornanniittunga. Kisianni oqaatigiinnassavara nutaarsiassat uumataaniippunga. Tassa oqaatigisinnaavara nutaarsiassaqarfimmi maani uumataaniippunga. Ulapputtorsuupput maani. Kisiat Radioavisip aana aaqqissuisua Jens Thorin. Jens Thorin. Tassa maani, massakkut sulerivisi? Massakkut tassa malinnaavugut kisitsinermut taava nittartakkatsinni KNR.gl-imut immersuerusarpugut, nutaarsiassaqallattaarpoq. Aallaqqaammut suunngitsunnguugallassapput kisianni kisitsisit amerlanerujartortillugit nutaarsiassat amerligaluttuinissapput. Taava aamma ullaakkut radioaviseqarnissaanut piareersaavugut immiussisarluta aammalu allalluta. Taava tusagassiortut sisamat maanna partiini naasaallutik tusarniarput. Sooruna pingaaruteqartigisoq taama sulinissarsi? Tassa sullitagut tusarnaartut, atuartartut isiginnaartullu aamma ullaakkut tusagassaqarniassammata nutaaqqinnaannik taavalu qinersinerup killiffianik qinersinermi inernerusut nutaaqqinnaat aamma ullaakkut tusarniassammatigit. Jens Thorin, tassa qinersinissaq suaarutigineqarpoq sapaatit akinnaat arfinillit matuma siorna immaqa arfineq-marluppajaat. Suaarutigineqarmalli qanoq ulapputsigivisi? Aallaqqaammut imanna ullut siulliit ulapilaarpugut kisianni aallaqqaammut imannarsuup ulapputiginngilarput, Taavali sapaatip akunneri sisamat tallimat kingulliit assut ulapippugut, maani nutaarsiassaqarfimmi nutaarsiassat allat sammiutigalugit aamma qineqqusaarneq aamma sammillattaarlugu. Taavalu aamma nutaarsiassaqarfimminngaanneersut qineqqusaarnermut nunatta sinnerani angalanermut aamma peqataariarmata ulapinneq angeqaaq. Jens Thorén, qassinummita missaani soraasavisi? Ilimagikannerparput ataatsip missaani piareersimassalluta uagut, kisianni apeqqutaalluinnaqqinnaarpoq, apeqqutaavoq kisitsineq qaqugu naammassissanersoq, qaqugu partiit siuttui sassarlutik KNR-ikkut nalileereernissaat qaqugu naammassissanersoq. Jens Thorén, tassa ilisimalluarpara siullermik qinersinermi aamma peqataanngilatit. Qinersisoqarneri tamaasa arlaatigut soqutiginartarpa? Tassa soqutiginartuaannarpoq, tusagassiortuulluni, aammami innuttaasuulluni taamaappoq, soqutiginartuaannarpoq. Aamma una qineqqusaarneq soqutigineqaqaaq assorsuaq. Partiit eqqaamasakka naapertorlugit aatsaat taama amerlatigisut qineqqusaarput. Jens Thorén, qujanaq apersorsinnaagavit. Maannalu aamma tusagassiortoq allak Jaaku Lyberth, tassa takusinnaavara una pingaatsiartut sulerisutut una. Massakkut Nunatta Qitornaa alakkarnikuuagut, taava aamma suleqatiga aamma partiinut allanut alakkarinikuuvoq, takanani pisut susoqarnersoq taavalu qinigassanngortittut takanilu peqataasut oqaloqatiginikuuagut qanoq innersoq, isumalluarnersut, nuannaarnersut imaluunniit tassami maluginiarlugit qineqqusaarnermi malinnaanerminni qanoq innersut. Una pingaatsiarputit, aa? Tassa taamaappoq, aamma orneqqittussaavagut unnuup ingerlanerani taasinerit immaqa tamakkiisumik takkuteriarpata aamma taakku partiit orneqqittussaavagut aamma TV-kkormiut aamma taamatorluinnaqqissaaq taakkununnga partiinut assigiinngitsunut orniguttarput aamma uagut taamaaliussaagut orneqqissavagut aamma orneqqinnikuusagut. Aa, tassa Radioavisimiit immaqa oqaatigisinnaavara KNR-imiit, KNR-imut uteqqissuugut ilissinnut Stinakkunnut. Aa, tassa suleqatigut ulappupput. Uagullu maanngaanniit kisitsisinut takusaqaqqilaassaagut. Tassa tullinnguupparput ukkusissat. Kisitsisit taakkua. Aaku. Aa, tassa illoqarfiit anginerit suli utaqqigatsigit tupinnanngitsumik inukinneruffiit siulliusaramik ukkusissat. Qanormitaavaana oqaluttuarsinnaasusi ukua tunngavigalugit? Kuupik. Tassa inupparujussuunngillat ila 90-it taasisimasut uani takuneqarsinnaavoq. Taavalu assersuutigalugu Siumut 71,1 procentimik taaguunneqarsimavoq, naak 1 procent, 1,3 procentimik kinguarsimagaluartumik. Tassa inukiffiusuni aamma taasinerit ikikkaangata taasiminimininnguit ataaseq-marluk pingasut sisamat procentinnik kisitsisarput annertuumik. Taamaalilluni ila illoqarfiit anginerumaartut qanoq qinersiviusimanerat takusalerutsigu taava kisitsisit anginerujussuit takusalissavagut taavalu taakkua sunniutaat soorunalimi ataatsimut isigalugu taava annertunerussallutik. Ukua soorlu uagutsinnut mianernarpoq. Taama ikitsigisut manna tikillugu 10 procentinngulorpoq. Oqassalluni imatut inerneqassooq. Taanna oqaatigiuminaatupilorujussuuvoq. Aa. Maanna takusinnaavagut ukkusissani inuit taaguunneqarnerpaat. Karl-Kristian Kruse qinerneqarnerpaasimavoq. 24 taasisoqarluni Kim Kielsen tullersortaavoq. Jens Christian Terkelsen aqqanilinnik qinerneqarsimalluni. Karl-Kristian qinigaalluarnera sumiiffianinngaanniit aallaaveqarsimassaaq. Tassa taamaappasippoq, aalisarnermut naalakkersuisuunerminni aamma qaleralinniartut soorunalimi annertuumik aallunnikuuai taannalu aamma ilisarisimaneqarluarluni Uummannap sulluani. Taava Kim Kielsen aamma ilisimasoqarput Uummannap sulluani Siumukkut qangali siuttutoqaamata Ukua pingasut siulliit aamma eqqarsaatigisagutsigit tassa ilisarisimaneqarluarput. Aamma Jens Christian Therkildsenip taanna ilisarisimaneqarluarpoq Kanunnup siulittaasuunermi. Tassa tupinnanngillat kisitsisit ukua. Aap, massakkut nuulaassaagut tassa Atassummut, Nuup illoqarfiata ilaani Atassutikkunnut nuulaassaagut. Malu Pedersen, Atassutikkormiut suppat? Tassa Atassutikkormiut takusinnaasut massakkut erinarsuataarput. Nuannisarput peqqissiivillutik. Massakkullu nikorfaqatigaara tassa Atassutikkut siulittaasuat tullia Qulutannguaq Berthelsen. Qulutannguaq, ilissi unnuk manna qanoq misigivisi? Tassa misigisimavugut nuannaarluta, tamatta ataatsimualaarnitsinni erinarsoqatigiinneq ingerlapparput saniatigullu TV-kkut malinnaaniarluta. Kisianni inuit amerlatikkiartorusaarput aamma paasigamikku maaniittugut, neriuppunga aamma unnuk ingerlanerani suli amerlanerit takkukkumaartut. Tassa aammamiippusi maani Nuummi. Aappi, suu, nuannisartorujuuvugut tusaasinnaasassi-tut erinarsoqatigiinneq ingerlapparput. Taavalu nuannersunik arlaannik oqaluttuanik saqqummertoqaraangami nuannersunik aamma taakku tunniussisarput tamatsima. Tassa Atassut uani aamma Inatsisartuni ilaasortaarunnikuuvoq, qinigaaffimmi kingullermi. Massakkut qanoq neriuppisi? Tassa massakkut killiffiit eqqarsaatigigaanni suli Atassut nuannarineqarluarpoq aamma isumalluarnartumik ingerlavoq inuusuttortagut. Taavalu siulittaasorput ukiuni arlalinni misilittagartuuvoq massakkut taajorneqarnerpaagallarluni, taanna uatsinnut assut nuannaarutaavoq, taannaagami aamma maligassiuisuusut inuusuttunut. Tassa ullumikkut qinersisoqarpoq. Naggammik arlaatigut iliuuseqarpisi qinersisunik amerlanernik perusullusi? Tassa immaqa takusinnaasatsitut massakkut inerniugallartut partiini nutaaninngaanniit, tassami pitsaanerusumik ingerlavugut. Aamma naatsorsuutigivarput qinersineq naammassiartornerilu tigalugu suli tapersersorneqarnerput aamma tassuuna takujumaarparput. Taannalu qilanaarisorujussuuarput. Tassa Atassut suli ingerlavoq. Atassut suli ingerlajuassaaq, aamma taanna inuiaqatigiit kissaatigivaat, aamma kisianni qinersisartut tassani apeqqutaanerpaapput, kisianni malugisinnaavarput suli Atassut tapersersorneqarluartoq. Unnuk qanoq atussuisiuk? Tassa maani ataatsimoorujussuugut, ataatsimoornerput nuannersumik ingerlatissavarput. Qulutannguaq Berthelsen, qujanaq apersorsinnaagatsigit. Ilissi qujanaq takkussinnaagassi. Ja, ja. Ja, Malumut qujariarta. Aamma massakkut allanut pulaartoqarpugut. Tassa immaqa nalinginnaasuusimasuuppat ukua pulaartukka marluk uanga issiavinni issiasussaagaluarput Saluummiluunniit nikorfaqatigalugu. Apollo Jeremiassen aamma Sofia Geisler. Tassa qanittut tikillugu aallakaatitseqattaarpusi aamma ilissi Apollo Qanoruumi illit qineqqusaarnermi ilaat, imaluunniit isuma oqallitsitsisarlutit Radioavisimilu. Qanoq ippa taamatut illuatungaaniilluni, Sofia? Illuatungaani pilluni eqqumiitsorujorujorujussuuvoq. Kisianni aamma eqqumiippallaarani. Nassuiaaruminaalaartorujussuuvoq. Ukiorsuaq politikki eqqartoriarlugu. Taava illuatungaani pilluni allaavoq. Allaammalu allaavallaarnani. Aa, tassa taamaammat nuakkavinnuna, ilaa? Nuakkamanna nipera taamaattoq. Aa. Tassa kisianni imaat, qanoruna. Eqqumiillunilu, eqqumiinnanilu. Apollo, illit qanoq misigisimavit qineqqusaareerlutit illuatungaaniillutit? Tassa misigisimanarpoq soorlu aamma Sofia oqareersoq eqqumiitsorujussuarmik. Kisianni aamma illuatungaatigut nuannersorujorujussuuvoq misilillugu. Imaat, uanga taama annertutigisumik qineqqusaarnermik misilitaqarnikuunnginnama soorunami politikeritoqarsuit akornanniilluni. Ilaannikkut ima qanoq oqartarput isaaserlugu ersinaassattarput politikerit taama pikkoritsigisut akornanniilluni politikeritut imminut isigaluni. Imaat ilaanni inuttut millinaasattarpoq. Kisianni ilaanni soorunami inuit tamatta naligiikkatta aamma nalittut aamma isigisarpakka. Kisianni ullut tamarluinnaasa, imaat, qineqqusaarnerlu aallartimmat ullut tamarluinnaavimmi assigiinngitsuupput uannut. Ilaanni imminut aperisarpunga susugaat maani. Sooruna taamaaliortugut kisianni aappaatigut ilaanni itertarpunga tassa naamik sorsuutissaqarama taamatut politikeritut sassartunga. Taassuma kivittarpaanga nuannaartiterlungalu. Tassa qanittoq tikillugu maani KNR-imi sulivusi. Soorlu tikiliivikkaalu nalunaarpusi qinigassanngortillusi. Soormitaava una? Sivisoorujussuarmik eqqarsaatigisimanngilassiuk, Sofia, illit siulliuvoq. Uanga kingumut qiviaruma ukiorparparujorujussuit politikkimut tunngassuteqartuni suliaqarsimallunga ila oqaatigisinnaavara sammiviit assigiinngilaalaaginnarlutik. Taamaammat aalajangernissama tungaanut arlaatigut minnerusumik annerusumilluunniit sammisarsimagakkit alloriarneq immaqa uannut aamma annertuallaanngilaq. Kisianni allarujussuuvoq politikeritut saqqummerluni tusagassiortutut saqqummernerminngaanniit politikerip eqqarsartaasia allaanerujussuugami. Taamaattumik Apulu oqarneratigut pikkorissorujorujorujussuit akornannut pigatta uanga aamma pigama, tupannartorujussuuvoq, sukkasoorujussuarmik eqqarsartartut inuit politikerit imaat, naa eqqarsarnera uanga ilumut taamaalisinnaavunga ila. Tassali pikkoringaarmata, Tassa sivisuumik eqqarsaatigisimagaluarput. Taanna taassuma eqqarsartittarpaanga, taanna qanoruna sivisutigisumik eqqarsaatigisimagiga oqarsinnaanngilanga sivisoorujussuunersoq sivikitsuararsuunersorluunniit ukiut arlallit suliarinikuugakkit tassunga tunngasut nalileruminaappoq sivisunersoq ima. Kisianni kinaluunniit periarfissaqarami sassarnissaminut taamaattumik, aalajangerneq taanna aalajangerneq tigugakku taavalu tassa taamaattoqartussanngortoq nalunaarutigalugu oqarsinnaanngilanga piffissaq sivisoorujussuunersoq imaluunniit sivikitsuararsuunersoq apeqqutaalaarami sammiveqarneq qanoq ittoq atornerlugu nalilernissamut. Aap, ilisimaneqarneq, ilaatigut aamma naliliisartut eqqartoramikku, ilisimaneqarneq, taanna eqqarsaatigisimaviuk illit, Apulu? Ilaana eqqarsaatigisimaqaara assut. Aamma una tusagassiortutut sulinermi taavalu politikerimut ikaarsaariarneq, ajoqutitai, ajoqutigisinnaasai eqqarsaatiginnikooqaakka assorujussuaq. Aamma siusinnerusukkut tusartaratsigu makkua ilisimaneqartut, imaat, imatorsuaq maani qinerneqarneq ajortut. Taannartaa eqqarsaatiginnikooqaara kisianni imminut nukittorsarlunga tassami, imaat, ukua politikkikkut isummakka anguniagarusutammalu tamanna peertittarpaa soorunami. Imaat, pissutigalugu uanga inuiaqatigiit iluanni politikeritut sulissaguma pinngitsoornanga arlaannik anguniagaqarusukkama. Taamaattumik meeqqat inuusuttut atugaat uanga samminikooqaakka assut. Taakkua pissutsit aaqqinniarlugit ingammik meeqqat makkua kinguaassiuutimikkut atornerluttartut, meeqqat inuuniarnermikkut ajornartorsiortinneqartut. Tamakku eqqarsaatigiinnarlugit imaat illuatungaanut pisarpoq. Tassa oqimaaqatigiissilersarpaa, sooq tusagassiuinermut sulineq qimallugu politikeritut inuulernissara. Nalunngikkaluarpara nutaarsiassanik uteqqissinnaananga. Aamma taanna imaat, ilisimareerpara aalajangeramali. Tassa nutaarsiassalereqqissinnaanngilanga kisianni immaqa kulturimut tunngasunik suliaqarsinnaavunga. Ila tassa immikkut isigineqalertussaagama pinngitsoorama aamma taannartaa sakkortoorujuuvoq, akuerissallugu. Nutaarsiassanik suliaqarsinnaajunnaarputit politikeriuvutit. Taanna ila ingammik nuannaralugu nutaarsiassalerineq. Sakkortoorujussuuvoq taanna. Inuunissinnut sunniuteqassaqaaq aamma utoqqarsuunnginnassi suli ukiorpaalussuit sulisussaagassi aamma eqqarsaatit sakkortulaarsimassapput, Sofia. Tassami aalajangerneq imaannaanngitsoorujussuuvoq, piffissami uteqqissinnaanngilanga uanga. suliarisarsimasakka uterfigeqqissinnaanngilakka soorlulusooq susoqarsimanngitsoq. Taamaattumik taamatut aalajangersimagaanni piareersimaffigisariaqarpoq, imaat aqqut alla atuallallugu. Aammalu uannut nutaajuvoq aqqut taanna atuallatera. Taamaattumik naluara unnuap ingerlanerani qanoq inerneqarumaarnersoq. Taava takussavara inernera aallaavigalugu taava alloriarnitulli qanoq ittuussanersoq. Asuliinnarsuaq tassa qineqqusaartoqarneq ajormat. Soorunami tassa isernissarsi, ilimagaarsi, imaluunniit kissaatigaarsi. Qanoq takorloorpisiuk politikeriinnavittut taava inuulernissarsi, Apulu? Tassami taanna politikeritut sassassagaanni aamma taanna salliullugu suliarineqartariaqarpoq. Ila tulliatut inissikkukku taava uannut salloqittarsimassaanga, taannaana suliffigerusuinnarlugu. Kisianni tassa politikeritut sassarniaruit soorunami aamma politikkikkut sulineq aamma taanna salliuttariaqarpoq. Taanna uanga eqqarsaatigivara 2014-imili. Aalajangerammali tulliani qinersisoqalerpat tassa peqataassuunga. Tassa taamanikkulli taannartaa eqqarsaatigivara. Unnuussinnera qanoq ingerlanniarpisiuk, Sofia? Ima uanga Inussivimmiissaanga, qineqqusaaqatiginikuusakka allallu peqatigalugit tappikaniissaanga. Pissangasorujussuuvugut tamatta. Pinngitsoqaata nutaraasugut, politikkimut avalattugut, qanormitaami taasinernik amerlatigisumik pissarsissaagut. Tassa siuariartussatut Demokraatit aamma oqaatigineqarpoq tassami isumasiuinermi upperisagutsigulu. Tassami. Taava qanoq neriuppit? Tassa neriuppunga soorunami aamma taaneqarluarumaarlunga makkua aatsaat kisitsisit aallarteruttormata soorunami suli neriuppunga taaneqassallunga kikkunnguugaluarnersunik. Kisianni tassa ornilerpigit? Ila tassa maanngaanniit tassa aniguma orneqqissavakka kanani Red Dragonimiippugut Qaqortoq-pitoqqami. Ja. Sofia Geisler, Apollo Jeremiassen, qujanaq takkukkassi. Qujanaq. Qujanaq. Qinersiviup unnuaq angerlarsimaffippassuarni malinnaaffigineqarpoq, soorlu aamma uagut maani pissangalluta malinnaasugut. Suleqatitta ilaat Qaqortumiittoq angerlarsimaffiit ilaannut pulaarnikuuvoq, taanna takulaassavarput. Simon Simonsen. Tassa soorlumi aatsaat Inatsisartunut qineqqusaartitit. Tassa taamaappoq, tassa taamaammat aamma uani pissanganalaarpoq ullumikkut ulloq aamma. Nalunngilara ilaquttanut aamma taamaattoq. Tassa nalorninartorsiornartukuluuvoq aamma taamatut Inatsisartunut aatsaat qineqqusaarluni misilillugu soorunami. Nalunagu nunarput tamaat kiisami taamatut suleqataaffigissallugu qinigaassagaanni. Taamaammat pissanganarpoq aamma soqutiginarluarluni. Tassa ullumi katersortarfiit eqqaa ineqarnerma takullattaarparsi, sulerivisi ullormut? Tassa soorunami kaffillorujoorluta takanani qinersisartut ilassiorujorlugit pisarnitsitut qiimalluta qinersilluaqqusissaqattaarpugut. Taama taanna sineriammi tamarmik atorneqartartut nalunngilarput. Taama isumaqarpunga ileq taanna nuannersuusoq aamma qinersisartut qinersisarternerminni taamatut qinigassaminnik naapitsilaartarnertut nalunngilara nuannarilluartaraat. Taama qiimassaatigisarlugu assut. Taamaammat isumaga malillugu nuanneqaaraassi. Iluaqutaasarsorivit? Immaqami iluaqutaalaartarsimassaaq. Soorunami ilaanni takkuttoqartarami suli kina qinissallugu nalullugu, nalerngillutik. Taava soorunami sapinngisarput tamaat aamma uagut qinigassanngortittuusugut soorunami piffissaq kingulleq tikillugu. Sunniuteqarsinnaasunut oqaaseqalaarsinnaagaangatta oqaaseqarniartarpugut. Naluara aamma soorunami iluaqutaasarsimassanersoq. Kisianni tassa neriuppugut. Aamma qinersisartut taamatut isumallit soorunami aamma malinnartarpoq qinigassanngortitit assigiinngitsut aqqusaartitaarlugit oqaloqatiginnipallalaartartut immaqa nalorninerminni sorlerpiaq qinissalerlugu taamaalillugu aalajangertarlugu. Qanormi qineqqusaarneq naliliiffigissagikkit, qanoq naliliiffigissavigit? Qineqqusaarluarpisi? Tassa Kujataani maani qineqqusaarfigisatsinni isumaqarpunga uanga ajunngivissumik qineqqusaarluta aamma apeqqutit qanoq taasarpaat annertupput, amerlallutik aamma soqutiginarlutik. Soorunami uggornarnerpaaq una tassa sikorsuaqarnerput annertoorujussuarmik ukiumanna. Taamaalilluta ajoraluartumik nunaqarfinni uagut illoqarfinninngaanneersuusugut, Soorlu uanga Qaqortuminngaanneersuusugut periarfissaqarsimanngilagut nunaqarfittatsinnut. Aamma Kujataani pilersaarutaagaluartut Aapilatsit tikillugu angalanissaagaluagut tassa angallatissaqannginnatta. Aagaluartumik tassa unitsiinnartariaqarsimavagut. Taannalu soorunami uggornarpoq aamma maannakkut ualimut paasivarput uani Qeqertaasarmiit savaateqarfinninngaanneersut tassa ajaraluartumik ilai qinersinngitsoortussanngortut tassani aamma sikorsuit taakkua tassa ajornartorsiutaanerat apeqqutaalluni. Taamaammat uggornarpoq kisianni qineqqusaarneq ataatsimik isigissagaanni peqataaffigisagut taakkua ajunngivissimik tassa isumaga malillugu ingerlapput. Taama nuannerput. Tassa soorunami qineqqusaaratta assigiinngitsunik unammissuteqarluta aamma assortuutilaartarnerit aammalu saqqummiissanik erseqqissaasarnerit taakkua soqutigineqartarput qinersisartuninngaanniit malunnartarpoq. Aamma apeqquteqartartut soorunami tamarmik qujanarput taamatut ulluinnarni politikkikkut aamma soqutiginninnertut aallaavigalugu. Taamatut qineqqusaarfinni takkullutik apuussiartortarnerat apeqqutissaminnik. Sikorsuaqarnera pillugu pissutigalugu nunaqarfiit ilaat qineqqusaarfiginngitsoornerat isumaqarpit soorlu qinersinerit ingerlaneranni arlaatigut Tassa soorunami uggornassaaq taamaasaguni aamma allaqqussinnaanngilarmi. Inuit ilaasa qineqqusaartunik tikinneqarlutik, saqqummiiffigineqarlutik, oqaloqatigineqarlutillu allaat ilaanni qinigassaminik isummertarnerat ilisimavarput. Maannakkut uanga tassa kommunalbestyrelsimi qinigaaffiit tallimassaat ingerlappara. Taamaammat aamma qineqqusaarnerit kommunimut arlallit peqataaffigisareernikuullugit nalunngilara pingaaruteqartukuluusut aamma pinngitsoortariaqanngitsoq. Taamaalilluni aamma nunaqarfinni najugallu apeqquteqaatigerusuttaat soorunami tusarusunnartaraluarmata taakkartorusunneqartut nunaqarfinninngaanniit tamanik. Kisianni tassa nuannaarutigaara uanga Nanortalimmiortatta qineqqusaaqatitta periarfissat iluatsillatsiarneranni Aapilatseq Narsarmiullu tikillugu qineqqusaariarnikuunerat. Taannalu neriuppunga aamma pissarsiaqaataasimassasoq. Aamma fjernsyn qivialaariaratsigit tassa malinnaaffigerujoortarpassi taava qinerseqaraangat taamatut. Soorlu massakkut aallakaatippaat qinersineq 2018. Malinnaaffigisarparsi? Tassa soorunami uanga inuusuttuaraallungali qinerseqarnerit tamaavisa ilammeeraallungali ataataga aamma pissanngartilaartigigami. Taamanersuarlu tassa malinnartarpoq. Uanga nammineq aamma malinnaaffigisarpakka, fjernsynikkut inuusuttuaraallungali aamma pigaarujussuartarlunga ilaanni. Inernissaat tassa pissangagiliuk soorunami peqataaffiginissaat taamatut. Tassa soorunami aamma soqutiginartarami sinerissami qinersinerit qanoq ingerlanneqarnera aamma uani nalilersuisartut allallu. Nalilersuinerat soqutiginartuartarami aamma ingammik qinikkat suleqataasuulluni, taamatut qineqqusaarsimanermi immaqa suut pitsaanerusumik ingerlanneqarsinnaasimaneri allallu soorunami nalilersuisartut tamakku aamma oqaatigisartagaat qineqqusaartartuulluni qinigaalluni tassa soqutiginartarami tusaasallugit. Ja, Simon Simonsen, qujanaq apersilaarsinnaagassi. Qujanaq ilissilu. Simon Simonsen appissasuuppat, immaqa Saqqaarsik appissagaluarpaa. Kisianni uagut maaniikkatta Johannes Berthelsen massakkut tusarnaassagatsigu. Immaqa asanninneruppartian siulittaasuusussaagaluaq. Aat, Johansi. Ja, tassa eqqaamaneqassagunarsipput nipilersoqatigiissaarnerit, aamma peqatigalugu saqqummersitsinnikuugama 1996-imi. Taava angajorannguarma Mathias Fontainep erinniaa taavalu marluulluta taallersimasarput. Massakkut atulaarusuppara. Tassa imaassinnaavoq partiit ilai aqagu inuulluaqqusut. Tusariartigu. Inuulluarit asassara maanna aallalerpunga. Takoqqikkumaarpugut asassara. Kingumut uteqqikkumaarama. Pakatsiseqarmali asassara. iserama angerlarlunga. Ilassingeqarmami eqillunga. Naak neriorsorernikuullunga. Paasinngilarali sooq taamak pinersoq.